Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó Rohingya bái boináin ókkol, gom asó bóli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók. Macá Allah, tabarakallah. Jazakallahu alfa khair. Ó kembot boóri óde manúic ókkol, zedún manúice baáttu modot gorí fari nogoródde manúic asó. Allaye mal doulot ín diyé dé hóros goríbolla, hoçé dibolla. Kiyán ekká gorí neçiyóre báfi saiyó né. Ó kembor mazé Yahud Nasarar rilif háiyore boói roiyé dé koum ókkol, gairotoré nomelódde, aijjó hókkor báiyaindór mukálef goródde, bogawot goródde, hé, ín hálla goródde. Kiyólla goródde? Nomoribá, gura nomore, bura nomore, hé? Allaye hoiyé dé, Allar Kuranor hotá loiyóre, mal loi, jan loiyóre, Allaye insánottú, muminottú kinibó hoiyé dé, rasta híyanor mazé zoóna, híyanor mazé zoóna, híyanot goróna. Allaye enóne hoiyé dé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ó bonda, ó mumin, Allaye mumin ókkolottú mal loiyóre, jan loiyóre, Allaye jonnot loi bodole. Thiañ di nofaródde ítara jan óile doóna, ar zetará thiañ di farór, ín thiañ ki hoborot nizaibá dé né, Bormáttu ainnó dé né, noóto. Tin borat goríyoré, ek borat, ek borat mal di felóna, doóna Allar rastar mazé. Allar rastar mazé ek dile 10, mujahedoré dile ekor mazé 700. Ín honó moloir zobor hotá noó, honó alemor zobor hotá noó, honó báindor zobor hotá noó. Allaré Kuranor hotá. Allaré Kuranor hotá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Allar rastar mazé ek dile 700 dé. Ó mor báiyain ókkol, mal doulot sibi dóri roiyó dé. Jan diya sára meçi nofa. Mal diya sára meçi nofa. Kurbani sára meçi nofa, woton nofa. Yar zendilla Bangladecót boói boói Yahud Nasarar sóbil háiyoré, sairette terfalor tole boói boóiyoré de asé dinor woktóre haçi felor. Hókkor báiyaindór fúañti nozor. Morilé kembót more, terfalor tole yó more. Moot nuailé honódin nomore. Abu Ammar Jununi hafizahullah ki hoór? Moot nuailé honódin nomore. Honíke mari nofaré. Allar amor óile, Allaró hókum óile, moribólla zodi amor óiye dé óile mori faribí. Allaye ki hoiyé? فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zalla moot aibó, hítalla honó 1 sekend age yó noóibo, 1 sekend fisé yó noóibo. Ó mor báiyain ókkol, aziz ókkol, mor Rohingya baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol. Aijjó ken sairiyó, théngor tolor meçi giyói, izzot giyói, aburot giyói, mal doulot giyói, foriyar decót aái sairette terfalor tole boói boóiyoré cabaci goródde. Allaré ekká gorí dhoraiyóre Allar rastar mazé jihad fi sabilillah niyolóna, zoóna. Eçé folanaye mari felaiyé dé, Munna gurufe, ó RSO mari felaiyé dé, Islami Mahaze mari felaiyé dé, hoó hoó gorór, kuttar mora morór. Ahéri aci, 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 fosímor develop baijjó gái, toó foijjonto de asé gairot goríyoré nizor jan mal kurbani goríyoré nizor wotonolla, nizor meçi loibolla, nizor hókkor báiyaindór fúañti zaibolla, honíke de asé tuwaijjó nogorór. Ó mor báiyain ókkol, Allaye hoódde nizoré nize zodi nobodolo dé óile, honódin tuáñraré bodoli nodibó. Tuáñraré bolke gair koum musallot goríbo dé. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó koum ókkol, nizoré nize bodolóna bazi ókkol, mor maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, Allar rastar mazé jihad goríbolla bekkílne niyoli zogói zattú ziín asé iín loiyóre. Bái di faro, fuain di faro, mal di faro, thiañ di faro, ziín di faro dó. Folostini ókkole ki gorér no dehón né bazi ókkol? Arobor bútore sairó dhákottú, añára to sairó dhákottú de asé kaferor bútore. ARSA lekine kaferor bútore tuáñralla engori juddo jihad goredde tuáñrar matár de nozor bazi ókkol, Allaré ki juab diba kiyamotor din? Allaye bekkúnore buzíbolla hedayot nosib gorouk. Allaye tuáñrar mal doulot hókor rastar mazé hórca goríbolla Allaye tuáñrar bekkúnore toufik dan gorouk. Soya, onora yián báfoya. 500 bosór ekkán abas tuille, 500 bosór dinnán furan goijjé. Baade Ledauddina híyanor abas loiyaré Malaysia giyé. Hotá buijjó né báiyain? Soya ekkuwáti honó ekkán ham lain ói uçí aiyér fán lailé mottor hámmoká híyanor fúañti fúañti foittó bar mazé ekkán no ekkán cíyak gole. Mor báiyain, foittó bar mazé ekkán no ekkán cíyak hámaka golai dibou, théng golai dibou. Honó ekkán lainor mozut ói mikká ailé mottor baade ekkán tídaiyaré híyanor cíyak kán gorí dagói. Híyar baade Ledauddinna 500 bosór din fura loi Malaysia giyó. Buijjó niya? Baade tale tale há manúic íkka tal fori giyói. Hítare loi talot fori giyói goi. Buijjó niya? Cíyak golai dilo diya. Tingula dilo diya. Híyar baade fúañti fúañti aró giya Atkára Nur Kamailla, Bangladecór ekká mozu uiththé fúañti fúañti híyanor, tóile há Nur Kamailla théng héçe golai dilo. Híyan maincé ellainna gorí cántir bafe ekkán ham goríbolla saiyé, hammanor mazé théng golai di híte híkka loi gel goi thani. Hotá no buzó, baade há tal loi fori táka forer. Hondilla borbadi borbadi ham ókkol gorér, hondilla. Iíne manúic iíne, Ruáingar fiçóttu hádde iín munafekor thal iíne, mor báiyain ókkol, iín barbar héng goré dé onorá soó. Híte híyanor théng golai dilo. Baade koume há hítar loi kessú fori táa forer. Ki uçé Musadar hotá hoibó, baade tal loi fúañti fúañti tal loi juddó gorá forer. Baade Ledauddinna loi gorá forer. Hotá no buzó? Híyar baade Musada goijjé dé héçe, ar motto ki goilló? Cáifilla zibá asé, ibáye Bormar bouta loiyaré uçé Musada goijjé goi. Baade há taré loi cúru. Ekkuwáti e hamminor mazé ekkuware tinnán goilló diya. Mor báiyain. Uite háibolla, uite Bormar nang goríbolla, Ledauddinna tingula dibolla, baade endilla ya. Hotá buijjó né? Mor báiyain, ekkuwáti tinnán goilló diya. Mor báiyain, soó goi né ya. Koum añárar híinoré hondilla iíne hondilla tingula di hotodhilla bazi gorédde, añárar ziín hókkor báiyain asé iíne buzí no faredde. Cáifulla tikiyólla uçé Bormar bouta fiçót badi, sínat badiyaré I love you mara forer. Bormar I love you óiye dé. Hítattu ebba Bormar endilla I love you óiye dé. Fiça háiya Ruáingga Musada goillé Ruáingga goijjé, híte namman der goi dé Bormar uçé. Mor báiyain ókkol. Buijjó né? Ledauddinna dai uçé tingula der goi. Hotá no buzó, héçe ki gorér? Ruáingalla abas ukkán de 500 bosór tuillé Ruáingga abas. Eçé Malaysia makka ki gorér soómboi. Hén hoi saito giyé dé, tingula dibolla. Hotá buijjó né? Eitte wa, Atkára Nur Kamaillattu, toi át zeddúr asé héddur híyan saade uzu noór. Behañt táa giyé goi. Uñ hái no faredde. Toi ettór mouka kén, ettór tejara kén mottí hári dárgoi bóli hoi, hítattu át uin uzu noór. Zeddúr asé héddur eriya. Mor báiyain, buijjó niya? Toi zar zar lain loiyaré tete, mor báiyain, e koumoré zar zar lain loiyaré tete, Allahe di bombor héndilla gorí gorí ekkuare dóngcot félai dilo dé, e Ruáingga koum añáráre. Hotá buijjó né báiyain? Onoráttu héndilla cainal híin, endilla batfari cainal, iín añáráttu endilla batfari midiya, endilla batfari lidar, iínor gujjali funjottó, cíñor funjottó háñri, eçé ar gas tas sara fura furi no fara gorí fela foribó. Hotá buijjó né báiyain? Fura koume sailé fare. Hotá buijjó né báiyain? Fura koume zodi soór héng hoilé YRU, BRU hín báñgi feli faribá. BRU, íba YRU no, BRU. Ruáingga biyari íba. Hotá buijjó né? Yari buli hoói nam diyé de ikkó, nam min hondilla gorí gorí dibaijjé soóna baade ókkol. Uggúa diyé aró sur, goru sur uggúa diyé, buijjó né, híya uggúa sura. Eçé diyé yariyu. No buzó? Íba óilde biyariyu, yariyu no. Ar báiyain, areggúa dil jaliyat. Yá uggúa jali. Endilla endilla zargói diri baade ókkol añáráttu. Duniyar mazé ekkán sóiyi nam uddá di no failló diya. Añárar gine. Nam min soóna tuáñra tuaitai. Mor báiyain. Hétolla hoóidde mor báiyain ókkol, e biyariyu tiyariyu iín zodi koumottú hótom goitto mone hoilé hámaká faribá. Mor báiyain. Buijjó né, fura Ruáinggattú híyanor sáinbót dóriyaré hámaká fura duniyairé 57án wasi dec iínoré zana foribó. Tuáñ fafilikottú keémottí decór baáttu hórtal gorí baade ziín sóiyi lekáfora zanodé báiyaindóttun iín tulí dóra foribó. Sói héndilla goríyaré goródde óile yariyu biyariyu iín hontú hoçé táibo goi fata no táibo. Mor báiyain buijjó né? Iín añáráre dónco goijjé dé, iíne añárár thiañ foicá hábelé dé, iíne añáráre haça badde, mara badde, dóra badde. Iíne añára iínoré nosái, iínoré honó koume banaiyé diyó no, iín añára iínoré nosái. 57án wasi decé thiañ dedde, iínor añára Ruáinggalla thiañ dedde, miskinolla thiañ dedde, goribolla thiañ dedde, añára iínor hoçé diyé dé, iínor ísab sair. Añára iínor ísab sair. Thiañ iín haré dedde, hone hádde. Héen hoiyáre zodi onorá tulódde óile, barbar, barbar zodi yían goródde óile, grant yían dóri aibó. Yían añára WhatsApp gurúfot, te ítara honomikká zailé híyan hoddin aros gorí, dui din anik gorí aros gorí, baade nizam. Baade ar motto ailé, híya hoddin di tin din anik gorí aros goijjúm, baade nizam. Honó din zindikit ódde hín añárár hotá honó fúner néki? Añára hoiddin añára onorgín añára fúnir, onorárgín añára fúnir, añárárgín onorá fúnor. WhatsApporgín WhatsAppe fúnedde, eçé ar honíkka nofúner. Buijjó né báiyain? Yíanolla bóli hoóidde onorá fura duniyai dekéde rasta íbalé goríle toi ham ói ailé aibóu dé, noóile eçé onorá hoóiyaré matiyaré WhatsApp gurúf ekebare kessú gorí nofaribá. Buijjó né báiyain? Fura koum eddhíkka óiyaré goríle toi baade hazot aibóu dé hotá yían. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.